Ano de? Nagbabas. Nagbabas siya, di ba? Baser. Well, let's go na muna. Magsasaing din ako. Magluluto lang si Inday. Alin? Hindi ba sa'yo Merry Christmas? Oo, yung hindi pinabayaran. Dami na binilid yun eh. Bato rin music mo. Yung pwede pa music eh na na. Ay kami Christmas party. Lado daya. Oh. Kakasilaw. Yun. Sino kaya to? Kakasilaw eh. Kakasilaw. Oh! Ay, ito kami oh, may palaro sa yun. Ilalabas ko yung yellow. Oo nga. Ah. Ay, letter. May letter E sa pangalan. Wala na ako. Wala akong pangalan na letter E. May letter A. Yellow prize. Ano man? Open. Ano yung yellow prize? Yellow prize! 500! Oh, Yan ulit. Susunod. Yan ulit. kasi. Nasa pangalan eh, Nayo. 10, 9, 8. Hindi mo wala. Ang bagal eh. Bagay. Oh. Pag mabagal, wala. Bagal wala. Mm. Minor. Ma'am Nelly ulit. Napakaswerte naman. Ang phone ko, hindi maganda. Lagyan ng ano. Oo nga, doon yung stand eh. So, Andre. botol eh. Ano yan, kuya? Ay, salamat naman. Next. Nanay Nenet. Naku, stand. Okay lang. Number 4. Ha, parang one yung sa akin, malaki-laki. Kyril.
Sampu na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7. Oh, sige na. Ingat ka dyan. Ate G! Teka, wala akong tataanan. Tama sa yan. Leo. Ingat ka dyan. Ingat kayo. Happy New Year pala. Last one. Guys. Kuya Chris. Wow! Bench. Bench stamp. Oh, palataya ah. And money was product. Yeah. Dami. Blue colors. Blue color. Color? Hop. Ayun na, pangalan ko na yan. Kunin natin yung blue color. Huwag ka nababasag ng phone ko eh. Ha? Kaya nababasag. Hop. Hop, blue. Napaka-expert. Oh, go. Ayan daw, blue color. Hop, blue color. Palataya yan ha. Hindi ko titingin yan ha. Yeah. Palataya na yan ha. Ayan ha. So, wala daw daya. Blue color, 1,000 pesos. Ulo. Hindi ko kita yan. Palataya na yan. Hop. Ayan na. Talaga walang daya sa ulo yun eh. Ulo yan. Oh, ha? Oh, wala daw daya. Nako. Hop. Hop. Ah, ito na. Hop. Hop. Nasa kamay ko na. Palataya. Blue color. Napakaswerte yung blue color. Nako. May letter A sa pangalan. Uy, ako yung Gina! May letter A sa pangalan. Ano yan, Gina? May letter E. Andre nga. Wow. Montserrat, pwede. Ang pangalan niya ay Nanay Nene. Sana na ang blue color. Napakagaling. Napakagaling. Blue color. Ang blue color. Tirahin nyo na. Dalawa. 1,000 pesos. Pakadami. Oh, yan na. Oh, mali. Wala, wala. Next, yan yan. Bilis, be, bilis. Pila ako, pila. Ay! Muntik na! Ay! Muntik na! Ay, sila yung tawa! Ay, hindi ko nakikita. Hindi ko nakikita, oh. Oy, konti pa! Kasi may light na yan. May light card. Parehas na yan! Parehas na yung pink yan, parehas eh. Oh. Yeah. Ay! Wala! Napakahirap. Napakahirap naman yan. Eh, kasi pag nag-ano sa dilaw eh. Yeah! Ay! Isang move na lang sa... Oh, ay, wala. Huwag na lang. Napakahirap. Oh. Ay! Paano ko yun? Next. Oy! Ako, tama na. Ako din, wala pa kami nakakuha. Ay, hindi na tatanggalin to. Hindi na! Yan, meron na yun. Nakuha na yan eh. Wait lang ha. Bagan. Ay! Muntik na! Kulay! Kulay dilaw. Pula. Oh, kulay pula. Gitna. Alam ko na kung saan ang dilaw. Oh, mula. konti na Mantagal. lang. Sabi ko, sa kayo lalagyan doon pangatlo? Malilito to eh, no? Pataasan.
Pataasan, kung ilan yung matatayo nyo, bilangin natin. Nalaglag, pang-apat, o apat ka lang. Sunod, o, ganito. Pag naka-turn lahat, kung sino pinakamataas, kanya na yung premyo. O, dalawa na bibigyan natin. Wow, dalawa. Dalawa. Yon, una. Unang contestant. Una daw contestant. Oo, syempre. Bala ka. Tayo. Yan. Kahit anong tayo. Huwag kang tagit po. Huwag hiniga. Tayo. Oh no. Hulog na. Opo, tayo. Malilipad? Isa pa, be! Isa pa! Maglilima pa yata. Dandahan! Maglilima pa. Oh, malaki kasi si Anya. Ako maliit eh, kaya hindi ko na naabot. Oh, tatlo. Oh, apat. Tignan mo, hindi mo na malilima kasi maliit. Pero ako maliit. Matibay. Lalaman na. Panlima na. Wow, mataas! Nakarami sana ako. Apat. Nakakarami kasi pag ganyan. Lima. Parehas pa anin mo. Anin. Oo, ako, tatlo lang ako eh. Oh. Hoy, wag kang ihinga. Baba, anin. Tataglas. Wow! Konti mo! Yeah, isa pa! Oh. May himas pa! Walo pa! Eh siya matangkad din, kaya ano, pwede siya yung makarami. Apat. Oh, matangkad nga kasi. Ayan. Ayan! Ilan na? 7, papito. 2, 4, 6, 7. Wala na nga. Wala na. Ayan na. Binibilit. Malapit pa. Hoy! Ayan pa. Isa pa! Hey, pangwalo. Tatapla. Babantay. Aba, may diskarte. Nababawi, oh.
sa kanan. Kain mo na! Kain na kayo! Ito yan. Ang dali na eh. Ganyan lang yan eh. Yaman eh. Dali ka. Nabilisan pa yan, oh. Oh, walang isip-isip pa. Wala, ito lang. Ito. 500 no? Oh, 500. Up. Pagdating kayo, lamang na ako. Pagdating kayo, lamang na ako. Kulay dilaw. Dilaw. Yun ang hulog, naku. O, teka, baka mahanap ko rin natin. Pangalan ng letra. A! Teka, lalabas ko na. Nakaka 1,000 ka na ha. Okay. Open! Yellow color. When I'm gone, when I'm gone, will you take out all the photographs? Maybe spend some moment in the past. When I'm gone, will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase our fantasies, love will bring you back to me. Next one ba to? When I'm gone, I'll be thinking about you constantly, 'cause you're locked inside my memory from now on. And I know that we said we needed come apart, but your love is pulling at my heart, pulling strong. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase your fantasies, love will bring you back to me. Sometimes I wanna run to you like lovers do.
home. But now I'm gone and falling all away. Mama, to make you cry. I'm not back again this time tomorrow. Carry on, carry on. As if nothing happened. Sino yung manalo dyan? Kaya ko kayo. Ko kayo. Candy. Wala yan. Oh, yan. Orange. Orange. Orange.